Aru achiklo niphai 31 arni, irui isi pen ephong kepaman pon Assam Cabinet amei Guwahati rongsopi Janata Bhavan along kangni ahutsi labangso alamthe cheparai ponlo. Labangso along National Food Security Act mate NFSA 2013 ateng pen kelongvek nangji abangphu atum along an ration card avarsai kepale-etji aphansi labangso asai patirpi ponlo. Assam government ahin pen cabinet meeting ahut chedon sar pen food security net kepangdang ponji aphan pura non kedobom annual income lakh hini ra achitim kelong adim lakh phli an pakam ponpo. Labangso asai kedeng pon pen National Food Security Act mate NFSA 2013 ateng pen kedukdet keboidet atum ration card avarsai kelong nangjivek atum an ration card avarsai kepalong-etji aphansi labangso asai kedeng ponlo. Non ateng le langdam pulo tangte labangso aningkan Jakhong achiklo angbong lakh phlikep abangphu atum ration card avarsai longdunpo lapen card setame arideng pache-ot reppo. Labangso cabinet amei along isi kethedung kacheparai pon abirta setame ripdun long. Lake kedamtang 2022 Chiti achiklo niphai 15 arni Adivasi Okchum Pran Asong lapen government atum angbong monsam alamdon kachetok along kejong pon Adivasi Welfare and Development Council setame prapjin pen amahang pathek ponpo. Labangso a-council akemang lake jasemet Assam alongri arlo Adivasi akhei kedo kepathir adim an political, economical, educational protection, preservation, promotion of social and cultural, linguistic, ethnic identities lapen kachingthur asai amo kedeng ponji aphan lo pusi birta rip ponlong. Halapu Chief Minister ahin pen digitalization aphuthak setame than pon. Assam along nonke driving license lapen registration certificate RC abangke angton digitalize pondetpo. Transport Department ahin pen setame nonke driving license lapen RC abangke electronic self printable mate PDF a-format pensi piponpo. Chiklo jonthom aphi lote QR based smart card kipi abangke ington pon chek hangjangpo. Labangso asai kedeng pon lake jasemet rat atum kejoi ke lapen apor panahok dunde pinji aphan lo puta than pon. State Desk Report, Karbi Anglong Live.